And so we thank God for the privilege to be able to speak to you all Wir danken after a Gott, while. dass wir wieder zu euch sprechen können nach einer Zeit. We thank God for His favor and His mercy and His goodness towards us. Wir danken Gott für seine Erbarmung und seine Gutheit zu uns. I'm going to pray shortly. Wir werden beten. Father, thank you for this opportunity to speak to your children once again. I come before them not because I am eloquent in my speech, not because I have all the right words, but because you have chosen to use me and speak through me, Father. Touch everyone under the sun, that every word that I speak will impact their lives for good, that no seed will fall on bad soil, that you will transform lives, oh God, including mine, as I speak. Thank you, Father. Have your way. Receive all glory. Holy Spirit, take all control. In Jesus' name, amen. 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 Today I'll be talking on a topic titled Grace Like a Flood. Wir werden über ein Thema sprechen, über Gnade wie eine Flut. Wie eine Flut. Thank you, Pastor. Grace like a flood. Gnade wie eine Flut. And we'll also take a case study that also involves a flood. We'll be using an example that also involves a flood. Wir werden eine Studie anschauen, die auch mit einer Flut zu tun hat. And we all know when I say a flood, the first thing we think about is Noah in the Bible. Wenn wir Flut hören, ist das Erste, an was wir denken, Noah in der Bibel. And today we're talking about grace like a flood. Und jetzt sprechen wir über Gnade wie eine Flut. The word grace is so compact and so vast that you can hardly explain it all in your lifetime. Gnade ist etwas so Wunderbares, dass man in seiner Lebenszeit das Ganze nicht verstehen kann. Even the word grace and the meaning of grace is like a flood because you cannot comprehend or contain it. You can't contain a flood. Du kannst keine Flut auf dich nehmen. And the word grace can also not be contained and explained just like that. Und Gnade kann nicht einfach so erklärt werden. If the world could explain grace, then the world would accept it. Wenn die Welt Gnade erklären könnte, würde es die Welt auch akzeptieren. And everything God does cannot be contained or fully explained. Und alles, was mit Gott zu tun hat, kann nicht ganz erklärt werden. And grace is a huge factor of who God is. God is gracious. Gnade ist ein großer Faktor, wer Gott ist. God didn't start to be gracious in just the New Testament. He has always been gracious. Gott fing nicht an, gnädig zu sein im Neuen Testament. Er war immer gnädig. Before the Bible was written, God is gracious. Bevor die Bibel geschrieben wurde, war und ist gnädig. I don't like to use the word God was because we know that His name is I am, not I was. Und ich mag es nicht, er war zu benutzen, weil sein Name Ich bin heißt und nicht Ich war. Because He is not in space or time. He lives outside of space and time. Er lebt außerhalb von Raum und Zeit. And so to make man understand that He actually is, He calls Himself the one who was, the one who is, and the one who is to come. Und damit Menschen ihn verstehen, beschreibt er sich, dass er war, er ist und er sein wird. That's correct. And so today I'll be talking about this grace. This grace is like a flood. It is not a flood, but it is like a flood. Und jetzt werden wir über die Gnade sprechen, die wie eine Flut ist. Nicht die Flut, sondern wie eine Flut. We use comparison because that's the only thing that can come close to explaining it, but it is bigger than even a flood. Wir beschreiben das zusammen mit der Flut, weil das das Einzige ist, womit wir das ein bisschen verstehen können. Noah and the ark.
Noah und seine Arche. Before we talk about Noah and the ark, let's even define what grace. Let's try to define what grace is. Bevor wir damit anfangen, lasst uns definieren, was Gnade ist. There are different kinds of grace used in the Bible, Es gibt verschiedene Gnaden, die in der Bibel benutzt wurden, but actually it is all one grace because it's coming from one God. aber alles ist eine Gnade, weil es von einem Gott kommt. But even in this grace, it has different factors. It has different sections or different parts. Aber es hat verschiedene Teile. Tyler, yeah. And today we will talk about the saving grace of God. Und jetzt werden wir über die erlösende Gnade Gottes sprechen. We'll try and see how far we can go in talking about the saving grace of God. Wir werden sehen, wie weit wir gehen können mit der Erlösung Gottes. Because in the Bible you also hear about the sustaining grace of God, the grace that sustains you. Und in der Bibel wird auch über die Gnade gesprochen, die in dir ist. The one that keeps you, that helps you, that sustains you. Die eine, die in dir ist, die eine, die dir hilft. For example, God told Paul, or Jesus told Paul, "My grace is sufficient for you." Und Gott hat Paulus gesagt, meine Gnade Jesus hat Paulus gesagt, meine Gnade ist ausreichend für dich. And my power is made known in your weakness. und meine Kraft ist erkannt in deiner Schwäche. So in this scripture we see grace function as power or strength to live for God. Und in dieser Passage lebt diese Gnade als Kraft. So it is one grace but functions in different aspects. Es ist eine Gnade, aber funktioniert in verschiedenen Wesen. And today we're talking about the grace that saves. Und heute werden wir über die Gnade sprechen, die rettet. This grace that is undeserved. Wir reden über die Gnade, die wir nicht verdient haben. Correct. It is unmerited, it is unearned, and it is the favor and kindness of God. Und es ist nicht verdient, aber es ist die Gnädigkeit von Gott. And the Bible refers to it as a gift from God. Und die Bibel referenziert das als Geschenk von Gott. We're going to read Romans 5, verse 20 to 21. Wir werden Römer 5, Vers 20 bis 25 lesen. 21. 21. Romans 5, verse 20 to 21. I read. Moreover, the law entered that the offense might abound. But where sins abounded, grace abounded much more. So that as sin reigned in death, even so grace might reign through righteousness to eternal life, through Jesus Christ our Lord. Thank you very much, Pastor. Please, I think you should read it again, because I don't think some people got the stuff you read. Please read it again. Moreover, the law entered that the offenses might abound. But where sin abounded, grace abounded much more. So that as sin reigned in death, even so grace might reign through righteousness to eternal life, through Jesus Christ our Lord. Amen. Amen. Thank you very much for that reading. This passage sounds as if it is giving people a license to sin. Gnade ist etwas wie so eine Lizenz, die es Menschen erlaubt zu sündigen. Because what you're saying is that law came so that sin will increase. Und Das Gesetz. das Gesetz ist gekommen, damit die Sünden hochgehen. You just said now, the Bible just said that the law came so that sin will increase. Das Gesetz kam, sodass die Sünden hochgehen. Zunimmt. And where sin increased, grace even increased more. Und wo Sünden zugenommen haben, ist Gnade noch mehr Genau, gestiegen. zugenommen. Doesn't that sound as a permission to sin? Klingt das nicht wie eine Zulassung zu sündigen? If you read the scripture without the help of the Holy Spirit, you can interpret whatever you want to interpret.
Und egal wie du das interpretierst, kannst du interpretieren, wie du das willst. It actually sounds as if it's permission to sin, because even Paul was saying, shall we continue in sin that grace will abound or increase? Sogar Paulus hat gefragt, ob wir in Sünden bleiben sollen, damit unsere Gnade zunimmt. Because even people of old, they understood Paul's message as the permission or the license to sin. Und viele haben diese Nachricht verstanden als eine Erlaubung zu sündigen. It's not the first time, like you're not the first pastor that is misunderstood, where you preach grace and they say, oh, pastor, so are you saying that now we can just sin? I'm not the first person to be misunderstood. Even Paul, the great preacher, was misunderstood. Und ich bin nicht der Erste, der missverstanden wurde. Sogar Paulus, ein großer Prediger, wurde missverstanden. Paul, the apostle of grace, the one we know that spoke about grace, he was misunderstood. They thought that what he was teaching was permission for them to just live and chill and sin. Und sie haben ihn missverstanden und dachten, es wäre eine Erlaubung, dass sie weiter sündigen und ihr weiterleben. If you preach the message of grace correctly, wenn du aber die Nachricht von Paulus korrekt, the message of grace, not the message of Paul, if you preach the message of grace correctly, wenn du die Nachricht von Gnade korrekt predigst, there are people that will think that it is license to sin. Und gibt es Menschen, die denken, dass es eine Lizenz ist, zu sündigen. But does that mean that you should stop preaching it? Aber heißt es, dass du aufhören sollst, es zu predigen? Not at all. Does that mean that you should change the message so that they will not misunderstand it? Not at all. Heißt das, dass du die Nachricht ändern musst, dass du was anderes predigen musst? The most misunderstood person on earth is Jesus. Die meist missverstandene Person auf dieser Welt ist Jesus. But we as his followers, we don't want to be misunderstood. We want everyone to understand us. Aber wir als seine Folger wollen, dass wir verstanden werden. We want to please everybody. Wir wollen jeden Menschen befriedigen. To the sinners, Christ was a savior. Für die Sünder war Christus ein Erlöser. But for the Pharisees, he was a sinner. Aber für die Pharisäer war er ein Sündiger. Because he was chilling with sinners almost on a daily basis. Weil er jedes Mal mit Sündern abgehangen hat. And the way he was behaving, it was like it was giving sinners the permission to just keep on sinning. Und so wie er sich benommen hat, war das eine Erlaubung, dass sie weiter sündigen. He was loved by sinners and hated by the righteous, those that thought they were righteous. Und er wurde von den Glorreichen gehasst und von den Sündigern gemocht. Because Christ was full of grace and truth. Grace and truth in balance. Yes. Er hatte Gnade und Wahrheit. Wahrheit. Although he was full of grace and truth, the Pharisees could not accept this grace part because it sounded too simple. Aber die Pharisäer konnten das nicht akzeptieren, weil das zu simpel klang, dass er Wahrheit und Gnade zusammen hatte. Because they were like the custodians of the law. They were in charge of the law, to teach the law. And now somebody is coming to eliminate or fulfill that law. Und sie haben ganze Zeit das Gesetz preisgegeben. Und dann kam jemand, der dieses Gesetz missachtet hat. And this scripture is saying that the law was given so that offense will increase. Und das Gesetz wird gegeben, sodass die Sünde zunimmt. die Sünde zunimmt. So whoever thinks that they can keep the law without grace is already doomed to fail. Und wer die Gnade auf sich nehmen will, ohne das Gesetz, der wird versagen. Wer denkt, dass er das Gesetz einfach respektieren kann ohne Gnade, das heißt, er ist ein Dummkopf. That's another way to put it. Dummkopf. You will fail if you try to keep the law without grace. Du wirst versagen, wenn du das Gesetz behalten willst ohne Gnade. The Bible says all have sinned, not some. And in case you think you're not involved in the all, I want to come and tell you all means all, and that includes you. All have sinned. Alle haben gesündigt.
and all have fallen short of the glory of God. That's right. Und alle sind kurz an der glorreichen Kraft von Gott. The only person that was able to keep this law, to fulfill this law, his name is Jesus. Yes. Der Einzige, der dieses Gesetz beibehalten konnte, war Jesus. The law was not given to Abraham, Dieses Gesetz wurde nicht zu Abraham gegeben, but Abraham was called righteous. aber Abraham wurde glorreich genannt. So what law was he obeying, and what made him righteous? Welches Gesetz hat er genommen? Was hat ihn glorreich gemacht? Abraham operated under grace even before Christ came. Absolutely. Abraham hat mit Kraft, Mit Gnade mit Gnade gepredigt, bevor Jesus kam. gehandelt. He operated and he lived under grace before Christ came. Und er hat ist damit umgegangen. Er hat das gemacht, bevor Jesus gekommen ist. And that's why I say that God did not start being gracious in the New Testament. He has always been gracious. Und Perfekt. deshalb wird auch gesagt, dass er immer gnädig war. Nicht nur im Neuen Testament. It was the Israelites that told God, tell us what we should do. Everything that you say we should do, we will do it. Und die Israeliten waren die ihm gesagt haben, egal was du willst, was wir machen, machen wir. Before then, God was working with them based on mercy. Und davor hat Gott mit ihm um Gnade gekämpft. But they wanted to show God that they can do whatever God wants them to do. Aber sie wollten zeigen, dass sie machen können, was auch immer Gott von ihnen will. Imagine the pride. Everything that you say we should do, we can do it, and we will do it. Und dieser Stolz, wenn gesagt wird, egal was du von uns willst, machen wir. And when they said that, God's tone changed. Und als gesagt wurde, dass Gottes Ton sich geändert hat, Because God will always resist the proud and uplift the humble. Absolutely. und es wird immer gesagt, dass er die Stolzen runtermacht und die Gedemütigten hochbringt. God never walked with Moses based on the law, but God did walk with the Israelites based on the law because they requested for it. Absolutely. Gott ist nicht mit Moses und dem Gesetz gegangen, sondern mit den Menschen, weil sie es angefragt haben. And when they said, give us the law, God told Moses, come up here, let me give you the law. Und sie haben immer nach Gesetzen gefragt. Und dann hat er Moses genommen und gesagt, komm her, ich gebe dir die Gesetze. So God lifts Moses. Heißt, God takes Moses to a higher place. Gott nimmt Moses zu einem höheren Ort. But the people of Israel are left in the lower place. Aber die Israeliten sind in einer unteren Ebene. And God told them, do not come near this mountain. Und Gott sagte ihnen, komm nicht in die Nähe dieses Berges. Even if your animal comes close to this mountain, that animal will die. Selbst wenn ein Tier in die Nähe dieses Bergs kommt, wird es sterben. But before, God was in their midst as a pillar of fire and a pillar of cloud, and they could come near him. Und davor war das so ein Stamm, God was like a pillar of fire er war ein Stamm von Feuer, and a pillar of cloud, ein Stamm von den Wolken. and they could come close to him. Und sie wollten in die Nähe von ihm. But they still had sin in them, Aber die hatten immer noch Sünden, because God was still handling them under mercy and grace. weil Gott immer noch unter Gnade und über Barmherzigkeit. But when they requested for the law, God's tone changed. Aber als sie nach dem Gesetz gefragt haben, hat sich Gott geändert. And God gave them a law. Und Gott hat ihm ein Gesetz gegeben. And today's scripture shows the reason why God gave the law. Und in diesem Buch steht, warum. It's not because he knew that they could keep it. Es war nicht, weil er dachte, dass sie es halten könnten. But it was to show them that without him, they are nothing. They can do nothing. Aber es war, um zu zeigen, dass sie ohne ihn nichts sind, dass sie ohne ihn nichts machen können. Last time we read a scripture that said that after God told the people the law, they were sad and they began to mourn. Und right. als die Gesetze bekommen haben, waren sie traurig. They were sad Sie waren traurig,
because they knew that they couldn't keep it. Weil sie wussten, sie konnten es nicht beibehalten. Like I told you, in the law, once you break one, you break all. Sobald du eins brichst, brichst du alle. So you cannot say, look at me now. I don't do this. I don't do this. I'm good in this. And God will be like, okay, well, you do this. So you have broken all. Und du kannst sagen, dass du keiner von diesen Gesetzen brichst, aber du brichst eins und somit brichst du alle. You cannot come before God with pride under the law. Du kannst nicht mit Stolz zu Gott gehen wegen dem Gesetz. Because under the law, all is condemned. Yes. Weil unter dem Gesetz alles niedrig ist. Under the law, all is guilty. Unter dem Gesetz ist alles straf. Under grace, everyone is innocent. Unter der Gnade ist jeder Sündenfrei. Everyone is innocent. Freigesprochen. Everyone is innocent. Jeder ist freigesprochen. Because somebody was guilty for your sake. Weil jemand bestraft würde für deine Sünde. Sünden. It's not because the law was taken away completely. No, somebody had to fulfill the law so that you can be called innocent. He was guilty so that you can be called innocent. Er war strafbar, sodass du freigesprochen wirst. We're going to read a scripture, Genesis. Wir werden das zweite Buch Moses lesen. Genesis 6, verse 5. Genesis 6, Vers 5. I'm going to skip some verses as I read the scripture Ich werde ein paar Passagen überspringen, so that we don't have a long passage. sodass wir nicht eine lange Passage haben. I'm going to start from 6, verse 5 to 8. Wir werden von 6, Vers 5 bis 8 anfangen. Then the Lord saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every intent or thought of his heart was only evil continually. And the Lord was sorry that he made man on the earth, and he was grieved in his heart. So the Lord said, I will destroy man whom I have created from the face of the earth, both man and beast, creeping thing and birds of the air. For I am sorry that I have made them. And then we are going to skip to 13 and 14. And God said to Noah, the end of all flesh has come before me, for the earth is filled with violence through them. And behold, I will destroy them with the earth. Make yourself an ark of gopher wood. Make rooms in the ark, and cover it inside and outside with pitch. Amen. Amen. So we hear of a story of God being angry, upset, and saddened by the sin of man. Und wir sehen, wie Gott traurig ist durch die Sünden der Menschen. And God comes to a point where he says, I am going to destroy man that I have made. Und er kam zu diesem Punkt, dass er die Menschheit zerstören wollte. People that say, I don't believe that a good God can punish people. There's already an example in the Old Testament that we are skipping. Und es ist ein gutes Beispiel im Alten Testament. God is able to punish sin. Und God is able to punish sin. Gott kann die Bösen bestrafen. But God is long suffering. Aber God is patient. Er ist Geduldig. For God to come to a point where he says, I will destroy man, you need to know that he has taken some time. Und es hat Zeit gebraucht, damit Gott sagt, dass er die Menschheit zerstören will. We see also that God destroyed Sodom and Gomorrah because the sin in that land was unimaginable. Und in Sodom und Gomorra waren die Sünden unvorstellbar. And God had to destroy it. Und Gott musste es zerstören. We know that God is so patient that God can wait for thousands of years before he even punishes. Und Gott kann tausende von Jahren warten, bevor er zerstört. And before God comes to a point where he destroys anything because of sin, I want you to imagine how much sin had consumed the earth. Und wenn Gott etwas zerstört, muss man sich vorstellen, wie lange es gebraucht hat, wie viele Sünden es gebraucht hat, bis er dies zerstören wollte. And the Bible says that every thought of man was continually sinful.
Jeder Gedanke von diesen Menschen waren Sünden. God decided to destroy man. Und er hat entschieden, sie zu zerstören. But somebody found grace in his eyes. Jemand hat Gnade in seinen Augen gefunden. And his name is Noah. Und sein Name ist Noah. How can a God want to destroy man but still make a way out of the destruction for man? Wie will jemand etwas zerstören, aber immer noch einen Weg finden, es nicht zu tun? It's like, hey, I want to kill everybody in this plane, but I'm going to allow everybody to calm down before I destroy the plane. Und ich will jeden in diesem Flugzeug umbringen, aber erst bringt euch alle in Sicherheit, bevor ich das tue. Do you want to destroy or not? Willst du es zerstören oder nicht? That is the dilemma of a God that is full of mercy and righteousness. Und das ist das Dilemma zwischen gnädig und Ruhm. He wants to destroy, but he wants to make a way out of the destruction. And so, if he destroys and you are still there, it's because you chose to still be there. Und er hat ihnen eine Chance gegeben zu entkommen. Aber wenn du zerstört wirst, ist es deine Schuld, weil du dort geblieben bist. God wants to destroy and punish sin, but still gives a way out for sinners to escape punishment. Er will die Sünder bestrafen, aber er gibt ihnen immer noch einen Weg um die Sünden herum. And God makes Noah to build an ark. Und er gibt Noah die Chance, die Arche zu bauen. The last symbol of salvation before the flood will come. Das letzte Zeichen von Erbarmung, bevor die Flut kommt. And anybody that would enter into this ark would be saved from the flood. Und jeder, der in diese Arche hineingeht, wird von dieser Flut gerettet. Not only those that are righteous will be saved, but those that enter into the ark. Nicht nur die, die Ruhm haben, werden gerettet, sondern jeder, der in diese Arche hineingeht. Not everybody that was in the ark was righteous. Nicht jeder war glorreich, der in dieser Arche war. Not everyone that was in the ark was sinless. Nicht jeder war sündenfrei. But they were saved not because of their righteous living, but they were saved because they were in the ark. They were in the ark. Sie wurden nicht gerettet wegen ihrem glorreichen Leben, sondern weil sie in der Arche waren. And they were protected in the ark from the punishment of God. Und sie wurden gerettet von der Bestrafung Gottes. And according to theologians, Und wenn man sich die Theoristen, if you study this, according to those that have studied this, what they said is this. und die das studiert haben, haben gesagt, Between when God told Noah that he will destroy the world till when he did it was about 100 years or 120 years. und in der Zeit zwischen dem, wo er angekündigt hat, dass er die Erde zerstören will, und er es wirklich getan hat, waren es 120 Jahre. So God even waited longer so that people would have the chance to escape this punishment. Er hat lange gewartet, damit die Menschen dieser Bestrafung entkommen. And I want you to imagine the flood. Und ich will, dass du dir diese Flut vorstellst. People drowned. Menschen sind ertrunken. Sometimes even babies drowned. Sogar Kinder sind ertrunken. A lot of people drowned because of the bad choices of other people. Und sie sind gestorben wegen der Entscheidung böser Menschen. And this ark was made to be the last salvation for them to escape this horrible end. Und diese Arche war die letzte Erbarmung. And I'm sure God's heart was broken when they rejected this last salvation. Und das Herz von Gott war sicher gebrochen, als sie diese letzte Erbarmung nicht annehmen wollten. And this ark is a picture, a shadow of Jesus. Und diese Arche ist ein Schatten von Jesus. Whoever believes in him is saved from eternal destruction. Wer auch immer in ihn glaubt, wird von unendlicher Zerstörung gerettet werden. He is the ark of God in person. God made this ark himself. Er ist die Arche Gottes in Person. And this grace is like a flood. Und diese Gnade ist wie eine Flut.
And it's supposed to save us from the flood of God's punishment. Und diese Flut wird uns retten vor der Zerstörung Gottes. The grace that we have in Jesus is like a flood. Und die Gnade, die wir in Jesus haben, ist wie eine Flut. And you are saved by this grace, not because you did anything perfect, but because you believed in what God has spoken. You believed in His Son. You believed in the Word of God made flesh. Und diese Gnade wird dich retten, weil du geglaubt hast an ihm, an sein Fleisch, an seinen Vater. This is called saving grace. Und das ist diese Gnade, die uns rettet. The next time I have the opportunity, I will talk about people misunderstanding this grace as a permission to sin. Und nächstes Mal werde ich darüber predigen, wie Menschen es falsch verstehen, als eine Erlaubung, dass sie sündigen können. But today, if you forget anything, remember this. Aber wenn du etwas vergisst, erinnere dich, The grace that saves you, die Gnade, die dich rettet, you have done nothing to deserve it. du hast nichts getan, um sie zu verdienen. And you can do nothing to Und du reject it. kannst nichts machen, um es You abzulehnen. cannot push it away once you've accepted it. Du kannst es nicht abgeben, sobald du es bekommen hast. Once you have taken it, you have taken it. Sobald du es nimmst, nimmst du es. Once you are born again, you can't go back into your mother's womb to be unborn again. Sobald du geboren bist, kannst du nicht zurück in den Bauch deiner Mutter, um ungeboren zu sein. It is the mercy of God that seals you in this salvation, and it's not because of anything that you have done. It is undeserved, it is unmerited, and it is the gift of God. And this gift is without repentance. Und dieses Geschenk ist ohne Rückgabe. God does not give with the right hand and take with the left hand. Gott gibt nicht mit der rechten und nimmt mit der linken. Everything that God has given, He has given, and Alles, this was- grace is given to you. Alles, was Gott gegeben hat, hat er uns gegeben. Und diese Gnade gehört uns. May God help us to understand this by His Spirit Möge Gott uns helfen, das zu verstehen durch seinen Geist. and not to misunderstand it as a license to sin. Und nicht, um es misszuverstehen, als eine Lizenz, damit dass wir sündigen. But it should make us grateful and make us desire to live more for Him. Aber das ist dieses Bedürfnis, dass wir mehr von ihm wollen. God help us in Jesus' name. Möge uns Gott helfen im Namen Jesus.